Koj kwv haum koj rau mas, peb cov ua dab no los yeej tsis pom dab quaj qhov twg los, nej yuav ua tswv ko los yeej tsis pom Vajtswv li. Haum nkawd rau tag no, koj tsis haum kuv chim siab heev lauj. Yog koj ua tij koj heev npaum li ko no ces koj cov no kuv haus. Tab sis nkawd nrog kuv thiab koj, peb mus koj mus rho koj ib tug plaub xwm kab. Yog hais tias dab tsi quaj qhov twg thiab dab tsi tom koj thiab koj ua tij koj tseem kav rho thiab no ces ntim cov no kuv haus kiag na. Tej kev no tseem los tu los nag no thiab mas cov mas aiv tag npaum no li lauj. Lig thiab nqa tej pov tseg. Tej kwv nus puas nyob tsev, nrog kwv nus yeej tham tsev rau mas los mus ua yam twg mas ua teb. Tej no mas tsis txawj plaws li thiab. Hnub no ntuj los los nag thiab zoo kawg, neb tuaj tsham kuv thiab peb haus ib khob cawv kiag tso. Cawv no yog cov thawj cawv ntag, kuv yuav peb haus na. Qab kawg. Npawg, tos li ntawd, txog nyuam qhuav tag ob nyuam taub no xwb, thaum kuv qhov muag daj tag li pom mej. Yog mej ces peb kheev no ces peb so vaj yog. Ub, tsis tau haus, tseem tshuav ob taub no thiab ho, haus tag ob taub no thiab rau ho. Cov cawv no yeej yog cov cawv zoo zoo xwb, kuv yeej npaj tseg cov phooj ywg zoo li thiab kwv tij kwv npawg zoo neb tuaj kuv mam muab haus xwb thiab ho cov no na. Koj mam muab ob no cia rau koj na. Cov no yeej yog cov zoo zoo, kuv cub thawj cawv coj los cia rau cov phooj ywg thiab cov npawg zoo zoo yam nej tuaj mam cia haus xwb ho. Peb cov no xwb tau lawm ntag. Haus, haus tshoob tau kawg, haus tsis tau tias kom qhov muag daj ntag thiaj li os. Thawj cawv mas, tam yuav qab li no li. Noj. Hnub no neb nyob ua dab tsi xwb neb ob tug npawg? Los nag kawg, yeej tsis muaj hauj lwm ua, txhob tuaj tham koj npawg haus cawv xwb thiab. Kuv los kuj ib yam thiab, laj nyob kawg twb muaj neb ob tug npawg tuaj no thiaj tau los zom roob li tsis tshua laj nyob, laj nyob tshaj ntuj los nag li no na. No, neb coj peb haus ntau ces coj peb haus ib lwm. No, lwm hnub yog tias los nag mas kaj ntug nag kis tsis hais hnub twg, neb tuaj tsham kuv, kuv mam nrhiav peb haus dua. Kawg npawg, txhob txhawj phooj ywg zoo uas peb no, hnub twg los nag npawg wb mam tuaj tsham koj mas. Muaj neeg tuaj tsham kwv thiab cas kwv tej tsheb coob luaj los laj. Ua, nej coob luaj los yog lawm. Ua, koj tuaj los tij? Tuaj. Koj tuaj thiab npawg. Ua, peb tab tom haus cawv los zem kawg, los peb tsham pem saib. Kwv tij kwv npawg nyob rau ntawm no tas los tau sib ntsib zoo kawg, zaum peb tham pem seb los nag no nej ua dab tsi. Nyob ib zej zos no los nyias khwv khwv nyias tsis tau sib pom li thiab, kuv ces kuv niaj hnub nrog tsev neeg ua noj ua haus thiab. Ua li ntawd thiab los npawg? Niam, los nag kuj tsis pom qab ua dab tsi, txawm tuaj saib seb nej kwv nuj nyob ces tham nej, nej kwv nuj tham lus ib pliag na, nej kuj coob kawg los zem kawg li thiab. Ua tij, hnub no kuv ob tug npawg tuaj tsham ces koj tuaj ncaj thiab ces nrog peb noj ib pluag thiab haus me ntsis cawv no ua kev lom zem ib me pliag rau mam li yuav mus qhov twg thiab, ntuj los nag tsis zoo mus ces mam li ho mus thiab. Zoo mas zoo, nyob ib zej ib zos tab sis Peb kuj tsis tau sib tham li thiab, yog tias haus dej haus cawv no ces yog nej lam rau xwb, kuv tsis haus ho kwv ho. Kwv tsis pom qab cas koj tuaj los kwv haus qhov no kom tag rau, peb mam tham tom qab. Ub, tij, yeej yog li ntawd tiag tiag, txoj cai haus dej haus cawv ces li ntawd tag. Kuv niaj txhij tau kuv tsis haus, nej cov tij mas ho txhob poob siab. Kuv tuaj saib kwv tuaj tab tuaj txog ces nej coob lub lom zem luaj no ces peb kwv nyob sib tham los xwb, nej muaj dab tsi haus nej coj tsis haus, kuv zaum qhov no xwb los yeej tau. Haus mas, luag tias tuaj tom qab kuv haus caum peb xyoo ua ntej no kwv na. Peb tuam xeeb ua tij nyob no lawm, haus rau peb haus thiaj muaj kwv tij phooj ywg lawm, tsis haus tsis muaj kwv tij phooj ywg lawm. Tej li ntawd tij tab, koj ua tij ho siab ntev, kuv tsis haus. Mas cawv xwb cas thiaj tsis haus na kwv. Kuv mam thab kuv tau mas. Tau, kuv thab ib yam los xwb. Haus li no, kuv tus tij laug no nws ho tuaj ces peb haus ib khob ces. Li. Haus, haus peb haus. Haus kom meej na peb cov phooj ywg. Haus kiag kom meej. Nej sawv daws yeej siv zog lawm tiag na, kuv ces kuv yeej tsis haus tiag. Ces neb tab txog li cas. Haus mas, haus peb yuav rau lawm. Peb meej tag lawm kwv. Kav tsij rau nej cov rau tij, kav tsij rau nej cov rau, kuv tsis haus. Haus mas kwv, ua cas peb cov peb twb haus tag meej tag lawm, haus kuv txawm yuav rau ho. Ub tij, koj ua siab ntev, kuv yeej tsis haus cawv tsis haus. Muaj dab tsi los peb tham thiab, nej yeej meem haus rau ho kuv yeej tsis haus cawv tsis haus tij. Thiab ob npawg, kuv tij laug no ces cas nws yeej tsis haus cawv ib txwm li, mus txog noj tshoob noj kos los tsis haus ho. Yus muaj phooj muaj ywg tuaj los nws kuj twb tsis haus thiab ces kav liam nws, rau rau thiab haus peb haus peb yom. Yus rau peb haus. Ua, tod yog tsis tau haus, yog haus rau na. Npawg, haus, tsis tias kuv twb ntse thiab kuv twb haus thiab ces haus peb haus. Haus kuv rau, koj tsis haus kuv rau ntxiv no ho. Ub, tsum tij, tsum tsum tsum. Haus, koj rau ntxiv los kuv yeej tsis haus li. Peb ntseeg los tsis pom tswv, ua dab los cav tsis pom dab, kwv cas koj tsis haus koj cawv, haus thiab muaj kwv tij. Tij, koj txhob hais li ko na, koj lo lus ko mas koj hais li ko nws kuj tsis yog lawm, ib pliag kuv mam nrog koj tham. Tab ntawm kuv tus kwv na, kuv hais rau neb yom, neb ob tug neb tsis tau ntseeg ces neb paub tias kuv tus kwv ntseeg na yom. Mas peb mus txog qhov twg, peb yog ntseeg mus txog twg txawm noj tshoob noj kos peb coj luag yawm cawv, haus cawv mas kuv hais rau neb paub tias vim muaj cov zoo li no ho cov ntseeg na. Yus mus txog qhov twg yeej tias peb ev lub npe ntseeg, peb ntseeg, tiam sis peb haus tau cawv. Yog li no cov uas tsis ntseeg lawv thiaj muab peb cov ntseeg yuam cawv na ob tug. Vim twb muaj cov zoo li no na, kwv na, kuv hais koj, koj tsum txij no tau koj tsis txhob ua li no. Koj ua li no ces koj yuav rhuav peb txoj kev ntseeg lub npe tsis zoo. Tsis yog koj ib leeg xwb, koj rhuav tag cov ntseeg. Haus, li cas los kav, koj tau txog peb cov tsis ntseeg lawm. Peb haus ces koj tau haus, yog hnub qab tom ntsis peb tuaj txog koj tsev koj tsis haus los peb yeej tsis haus thiab los mas. Hnub no koj pom xeeb tuaj txog peb cov kwv tij kwv npawg no lawm, peb haus lawm, yuav tau haus lauj, kwv lauj. Tij, koj hais li ko los yeej yog mas, tab sis yog tias peb coj cai peb coj li ko lub no ces nws tsis muaj qab hau na, tij na. Peb coj cai peb coj li ko tsis muaj qab hau. Yog tias zoo nraud xwb hauv nws ho tsis zoo, lossis hauv peb ho tias peb niam muaj khuv ntxiag peb zoo li no tab tawm txog peb ho zoo li ko mas. Qhov ko mas peb lam ua kom peb raug luag thuam raug luag cem, thiab peb lam coj cai. Ces zoo li ko tsis tas peb yuav muaj ib txoj kev cai los khoom lossis tsis tas peb yuav coj cai kom nws zoo dua tij. Haus xwb, hnub no koj tuaj txog peb cov tsis ntseeg lawm, koj yuav tsum haus nrog peb. Yog peb tsis hais yeej tsis muaj neeg hais, yeej tsis muaj neeg pom na. Koj yuav tsum haus xwb xwb mas tiag tag na, kwv, yuav tsum haus xwb os. Haus peb yuav maj haus thiab lauj, peb nqhis cawv thiab os. Li no na. Ob, nej cov kwv ko, nim no cas coj cai txawv ua luaj li ko li. Peb tej ua tij no, peb ho haus hwj txwv yuav luag kom nyog no, peb twb tseem tsis ua cas mas. Npawg tsis haus los peb haus peb. Ob, yeej tsis zoo siab li qhov yog haus khob cawv no li na, ua xeeb tav no. Kwv tij kwv npawg yog kuv kwv ib zaug yog qhov tuaj txog no xwb. Qhov zoo mas yeej yuav tsum yog yawg haus xwb tas las. Yog tsis haus kuv yeej tsis zoo siab li. Peb haus peb yawg yeej tsis ib txwm tsis nyiam haus ces. Yawg yeej tsis tshua xav kov tej no ces kuv nyiam kov ces kuv nrog peb kov ces peb haus peb xwb. Kav tsij nyob. Li no tij kuv hais koj, koj puas tau hais tias tam no peb nyob peb no xwb, txawm tias kuv haus los tsuas yog nej pom xwb thiab nej tsis hais ces tsis muaj twg hais no. Tab kuv hais no rau koj ua tij na yom. Peb cov peb ntseeg li no lub, ces peb ntseeg lub ntuj no tiag tiag lawm peb ua yam twg lub ntuj pom. Txawm nej cov nej tsis ntseeg los nej twb muaj lo lus hais tau tias ua nraim ntawm qab zeb qab ca tsis muaj leej twg pom los lub ntuj daim av yeej pom nej tsis yog txiv na. Qhov ntawd yog li ntawd. Ho kuv paub hais tias koj mas koj ua tij koj kuj tsuas lam hais li ko kuv xwb na tij na. Yog kuv haus lawm, lwm zaus koj pom ib tug neeg twg tsis ntseeg koj kuj rov qab yuam tab tau lawm xwb. Koj tias koj tsis hais tab sis ib hnub koj kuj yuav tias nej tus ntseeg no tus no tus no twb haus thiab ne no rau lawv xwb koj yuav tab tau lawm xwb. Mas qhov no kuv tsis hais tus tsis haus kiag li, koj ua tij ua siab ntev xwb. Txawm koj yuav hais li ko los koj kwv haus koj rau, peb cov dab no los yeej tsis pom dab quaj qhov twg los, nej yog ua tswv ko los yeej tsis pom Vajtswv li. Haus nkawd rau tag no koj tsis haus kuv chim siab heev lauj. Tij, yog koj hais li ko no ces seb koj mus ua tau. Yog tias nej tib kuv niam kuv txiv los lawv yog ib tug ntseeg dab puag thaum ub los tiag. Tab sis kuv hais li no rau koj tij xwb, yog tias koj tias peb ntseeg Tswv los tsis pom Tswv, ua dab los tsis pom dab, ces tam no twb muaj kuv tus kwv Nuj thiab tus npawg twb nrog kuv ntseeg no ua ke no ua pov thawj, muaj ntau ob tug lawm. Yog koj ua tij koj heev npaum li ko no ces khob cov no kuv haus, kuv kam haus, tab sis mas nkawd ob leeg ua pov thawj. Koj hais tau tias ntseeg Tswv tsis pom Tswv, ua dab tsis pom dab ces kuv haus nej nim cov no. Tab sis nkawd nrog kuv thiab koj, peb mus koj mus rho koj ib tug plaub xwm kab. Yog hais tias dab tsis quaj qhov twg thiab dab tsis tom koj thiab koj ua tij koj txawm kav rho thiab no ces ntim cov no kuv haus kiag na. Yog koj ua tsis tau no ces txawm yuav hais txog twg los kuv yeej tsis nrog koj ua tij haus ntim cov tiag tiag. Ub, nej yog ko hais nyuaj kawg tsis haus los xij peem lauj. Koj ua tij koj kuj tsis kam mus rho plaub xwm kab, yog koj tsis kam no ces kuv yeej tsis kam haus koj ntim cov no li. Li no na txiv Nuj, koj ntim cov ces kuv tsis haus, koj ua kwv koj txhob tu siab. Los ntawm uas koj tus ua kwv koj tib tug ntseeg na, nco zoo. Ntawm neb ob tug neb tsis ntseeg na, ces kuv xav li no na. Li no tod neb yuav tau saib taus peb txoj kev ntseeg, peb yuav tau saib taus neb txoj kev ntseeg. Ho tshuav neb peb leeg los neb yeej paub tias nom tswv tswv txoj kev cai yeej txwv tsis pub peb haus cawv. Tej peb haus cawv peb qaug ua dog dig ntaus poj niam me nyuam, poob tsheb, qab kev qaum kev puv tag, kuj tsim yog tiag peb hla dhau nom tswv txoj kev cai xwb. Yog li ntawd peb ib tug ntseeg peb kuj muaj peb kev cai, ces kuv xav kom neb ob tug neb tsis tau ntseeg los neb ho saib taus kuv txoj kev ntseeg thiab. Ho ib ntawm koj tus ua kwv los kuv xav kom koj tsis no mus txhob rhuav txoj kev ntseeg lub koob lub npe uas koj yog ib tug ntseeg lawm. Es li no kwv txhob xav li cas na, kuv ua tij kuv tsis haus. Muaj dab tsi ces nej twb ob peb leeg nej mam tham, kuv rov qab mus tsev, ib tsam kuv caij nyoog muaj li cas kuv mam rov qab tuaj tsham koj ua kwv. Li mas tij, hais koj muaj koj ib txoj cai thiab ces koj tsis nrog peb haus los kuv tsis ua li cas thiab. Zaum no nrog peb noj me ntsis rau mam mus mas. Tau kwv tau, nej twb tseem tshuav koj twb tseem tshuav ob tug kwv tij no nrog koj tsham thiab ces nej tsham tau kuv mus tshuav li thiab ces kuv mus cia li lub sij hawm rau na. Nej mam tsham, ob tug txhob xav li cas na. Yog koj muaj hauj lwm thiab ces mus tuaj. Yog mus ces peb haus mas, yog tsis haus los peb haus peb thiaj qab yom npawg yom. Haus haus no no thiab. Ua npawg, kuv xav mas, kuv tab npawg hais mas yeej yog thiab. Yog kuv los kuv yog ib tug ntseeg tab sis mas yog hais ntawd tag kuv xav mas txaj muag thiab, rau qhov yus twb ntseeg tab sis mas yus tseem kov tej no mas zoo li yus yeej tshuav yus txoj kev ntseeg rau sawv daws pom tiag na ob npawg na. Ntawd peb Tsis hais neb tsis hais kuv los peb yuav tsum ua zoo soj qhov no thiab. Ob tug ntxhais, nej txhob tu siab rau thiab txhob xav cov rau tus tij laug no vim tias nws kuj tsis yog cawv thiab, txawm nws ua li los kuj tsis yog nws xwb, ho kuv kuj tsis ua thiab. Ces neb txhob tu siab, nej tsis tuaj tsham kuv mas. Npawg, yeej cia siab koj xwb, yog tias tsis muaj koj mas koj tus tij laug ntawd twb tsis haus cawv mas kuv mas mus tsev puag pag tag lawm. Tiam sis koj thiab peb yog kwv tij phooj ywg zoo kawg nkaus, noj sib hlub haus sib cev diam thiaj nyob los txog tiam no xwb os npawg. Ho, peb ho, ho ua tsaug meej thiab. Ub npawg, hais ib yam li kuv tus tij laug hais nws kuj yog thiab. Ib yam li peb cov neeg peb tseem nyob toj qub no na, kuj yog ib yam li ntawd thiab. Peb yeej tsis, kuv yog kuv tus kheej los mas kuv yeej tsis kav mus rho plaub xwm kab thiab os, seb koj zoo li cas thiab lauj npawg lauj. Ub npawg, koj tus tij laug ntawd kuj yeej heev thiab os, thiab qhov tseeb tiag los tam sim no peb cov nyob toj qub kev cai no ces peb yeej tsis kav rho plaub xwm kab tiag na. Yog los kuv mas kuj xav koj thiab tiag. Hnub no koj tij laug hais yeej peb ces tag muag thiab, kheev koj zaub noj es peb kheev koj cov no haus es peb sov los ces npawg. Ua li ntawd mas. No, no, no. No, hnub no tej me no los tiam tag li thiab, haus thiab, no, no, haus thiab.